Snyder. ¿Snyder o qué? ¿Ves? Esa cosa está ahí, no. Son grandes, bueno, no son 2010. Lo sacaron. ¡Vamos hasta el fondo, hasta el fondo! ¡Hasta el fondo! ¡Uy! Yo pensaba la picaba ahí. Yo pensé eso también. Era lo más fácil. Y faltársela. Yo pensé, oye, era un gol, ¿no? Billete le pasó a él. Vamos, abre, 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 abre. Vamos, muchachos. Como churrasco. ¡Pasa, pasa! ¡Ay! No. ¡Anda, Roy, anda! Oh, Roger, no bajes mucho, de aquí. Roger, no bajes mucho, que está ahí más. Hasta los defensas, más. La mitad de cancha nomás. Pide, después, oye, habla. Levanta la mano. Si estás con la mano abajo. Espera, aquí no voy a ir. ¿Quién? ¿Cómo? Ábrete más, Sanes. Controla, controla, apóyate. Controla, controla. Nos mandan matar. Vas con el van allá, el 10. Vas con el 10, ya, lo que está ahí. Anda, Roger, anda.
Mira, Gabriel, el día donde va solo. ¡Epa! Así está. Abre, pues abre. Roger. Abre más. Mañoso, déjalo jugar. Roger. Ahí. Mándalo. ¡No te escucho! Ahí, ya está. ¡Crúzala! Chao. Óigame, derecha, que vas corriendo callado, no habla. Calladito. Desde que corre de aquí vas corriendo callado, oye. No puedes pedir. Un pase, ahí no me pase. Jueguen tranquilo. No te vires. Ay, Mara. Roger. Ya, para que ganen los balones ahí en media cancha. Sí. Anda. Sale. Entra muy atrás, te digo, ¿sí ves? Roger, aquí no pasa, en media cancha. Y luego con los offside. Ahí, mira, tío. Sienta. Cierra. No hay offside. No hay offside. Ahí va el balón, dale. Sale un poco más, Mira, una plantilla. Ahí, mira, con este man. Pegado. ¡Céntrala! ¡Gol! Buena, Roger, buena. Vamos, tía. Vas con el 10. Vas con el 10. El COVID, porque nadie lo quiere. ¡Ay! Sale. Vaya, mételo. Más rápido. No te dejes.
¡Epa! Vamos, que al suelo, hacienda. ¡Ey! Métele un balonazo. Gabriel, cierra. Cierra. Péguense la roya, Oh, Chámara, Tenorio. Ya lo vio. Estaba de espalda, no lo había visto. Es que están que se peleaban allá los dos. Y estaba de espalda, no lo había visto. Lo que más da la vuelta es que lo tira arriba. Así mismo. Vamos, a buscarla, vamos. Tiro de esquina, vamos. Brito, al rebote. ¡Vétela! ¡Vamos, Gabriel! Protege. No sale, apóyate. Vamos, que todo, no lo dejes. Está adelantado. Roger, en línea, quédate en línea. Mira, Roger, ahí mueve. No, pero los muchachos duros que no tienen un solo partido perdido y dos empatados. Mándalo, Roger. Buena. Pégale. Apóyate. Pasa por atrás. Apóyate. Lo llevas al lado tuyo. Dale balón. Estaba más mal puesto, pero está en el primer lugar. ¿Cómo que se llama? Hey, hazte para traer la raya, por favor. Ya. Vamos, que es nuestra, vamos. Dame el balón, La David. pierna es a bollar ahí. David, pasa acá. Ahí está el otro balón. Hey. Vamos. Porque parece que la toca. Ah, no la toca. Esa se pareció al gol de tiro libre que hizo Equipo Díaz de un tiro libre. Márcalo hoy.